emesangererekano, nebinde ebinge. Twakere esimi ase enamba 0700 301 301 gose 0722 347 371. 301 Events, your one stop shop for all events and equipment. Karibu sana mwanche omorigere maragoba ya beno rituko eriga ria Jumamosi chitariki nibere omotienyi o gatano karibu sana ase ekionga chinsa inye chia bono maragoba gose chia bono botuko inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Ven korwa ase ebimanyero karibu sana ase enchera ere ya bene na nekero ngochaka ekionga korwa ase eserekari enene ase wizara y'oborendi bwa ime omowaziri Mosike Kipchumba Murkomen nigo bono anyarire goteba buna eserekari nigo egenderete kobeka emeroberio y'ogoikerania na koenekia obotoereru ase chinsemo ime y'ense ya Kenya. Kagoyokwana rituko ria rero omogaso nigo anyara korera buna nigo chinsemo gete buna bono ekaunti eri ya Kitui gekobwaterana nabamenyi babebekaine ekaunti eyio gose bakorwa ase ensemo eri ya Somalia. Abare Abasomalia nigo bono babire bagotwara omochando ekero atebire abanyanyimbo batomirwe gochia chinsemo buna echio ne chinsinyo ao ao erio koenekia obotoereru. Of course bado tuko na makosa kidogo pale Samburu na Isiolo twako tuko na shida hiyo. Isiolo ikienda hapo Meru, Meru iko na shida kidogo, na mliona juzi kidogo pia katika boda ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River bado kuna uchokozi kati ya wale wanaitwa farmers na wale ni pastoralists wenye wako na ng'ombe, lakini pia hata hiyo tumedhibiti. Mliona juzi nilituma eh, regional commissioner wetu na, na regional security team wamefanya baraza kwa sehemu zote. IG amedeploy police. Unaona kwamba kuna stability also kwa sehemu hiyo ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River na kwenda mbele, na huko tukatuma askari ya kutosha, tuliwatumia gari ya kutumia, tumewaongezea NPR kutoka ile ilikuwa chini kwenda juu, kwa sababu Kenya mzima lazima ikuwe stabilized and they must, the President William Samoei Ruto and our security managers must be appreciated because there is stability kwa mambo ya, ya uh, uh, usalama katika taifa letu. Korwa ase ewizara eyio nigo omoriki botambe ase ewizara eyio omosike Raymond Omolo nigo nere anyarire kobora buna abasae babere bagotumeka bobe ase chingaki echi iga koreta chiburaburu ase chinsemo anene mono ase emesangererekano ya gesiasa. Ne chingaki echio omosike Omolo nigo bono aborire abasae b'ense ya Kenya tibabasa gwancha kogenderera gotumeka bobe ande mono chingaki echi iga chie chicampaign. As the PS responsible for internal security, I want to commend and appreciate the leadership of this region for the support that you have given me, the support that you've given us as a government in terms of pushing for development in the region and across the country, and also maintaining law and order. Within national administration, we have created a number of administrative units, and we're in the process of operationalizing those administrative units so that our people can be able to access government services easily. And we will continue to work together all the way up to the assistant chiefs and the village elders. And I want to appeal to young Kenyans that let's not fall into the trap of being used by any leader or politician to cause chaos or violence. And like we have always said, that we will not allow violence to be used to transact our politics. Omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front omosike Stephen Kalonzo Musyoka nere nigo bono anyarire kobora buna atabwati mochando nabarai bande bonsi gose nabisaku binde bionsi ime y'ense ya Kenya. Kagoyakwana ayaiga chingaki are gosangana abakristo korwa ase ekanisa y'Egeadventista ya Nyakong'o eyio egotoka ime y'ebunge ya Rangwe ekaunti ya Homa Bay. Omosike Kalonzo boigo nigo anyare kwerera obwamate bwaye bwa ime obwabwate gochia ase omosike nyagosira Raila Amolo Odinga. I don't bring any any trouble to anybody. Shida iliyoko ni mafikira ndio inawasumbua. Hiyo mafikira ni magumu because we must liberate this country. So liberation will mean all of us. Nyinyi mko tayari? Mko tayari kweli? Si baba alikuwa anauliza, je, mko tayari? Ehe, sasa mko tayari. Miaka hiyo 15 nilishikilia ndugu Raila because niliamini vision yake kwa nchi yetu. Angetaka nchi ya watu wanakaliwa kimambavu. Raila angetaka wizi. Raila angetaka ushuru ambao huwezi kusaidia yeyote. Angetaka kuuza hata mashirika ya serikali, ingawaji tulitofautiana na yeye tu over JKIA, over ile muhindi alikuwa anaitwa Andani. We sometimes differ with Raila, tunaketi tunaongea, lakini nataka niwaambie ukweli wa mambo. Kama kuna mtu anaelewa mafikra ya Raila ni Kalonzo Musyoka. Na mnaona wakati mimi nilipatwa na pigo kubwa, nilikuwa ni huko kwa kina Rose Aseko kuingia Heathrow, Heathrow, what is it, Heathrow, Heathrow Airport. Nikitoka na kuingia London, pigiwa simu, Raila amelala, Raila amekufa, Raila amekufa. Mimi sikujua what to do. The second day nikasema nimecancel kila kitu, ninarudi Kenya. Na tukaja tukamsindikiza ndugu yetu. Mimi sikujua what to do. Niona saa wacha nikamwambia mama Aida pole, nikatafuta ng'ombe wachache sana. Tukaenda pale. Akasema Joey, Joey, Joey. Si mnakumbuka? Joey, Joey, sio? Tukapelekea mama mpaka mama Aida akasema amepata sikukuu ya kutosha. Wageni wake mwaka huu uliopita I think aliwapatia chakula. It's a way of trying to identify with my fallen brother. Lakini mafikra ya Raila haikuzikwa na yeye. Ni lazima zote ambao tumebaki hai tukamilishe maono hayo na mafikra hayo. Ase siasa chi'ekiama gia ODM nigo bono oyoro omobunge korwa ase ekaunti ya Kisumu Mosike Ruth Odinga bono anyarire gwesokia na kobora buna ensemo etenenerete Linda Mwananchi na boigo Linda Ground banyare gokora chinkwana chirarete oko chirarete obomo na boigo koigwana egati ya bobwatani b'ekiama ekio gia ODM. Kagokwana korwa ase omoyiga bw'ebiroro mogaso rero Ida Odinga nigo anyara korokia okogechigwa kwaye ase atebire buna nonye na abarai abakoro bari babere bagokora emeremo na omosike nyagosira Raila Odinga korwa amatuko amagega bono nigo bakirete ekero ekiama ekio kegenderete gosebererekana. If we want to be good people, we should come together. The one-termers and the two-termers. We must build one ODM. And it is high time. Bishop Kodia here, I talk to you on behalf of the clergy, that please call our senior politicians here. Call Anyang, Professor Anyang, call Orengo, call Oburu, call all these people and sit with Bishop Kodia. Sit, Bishop Kodia, you're the one I talk to. Sit with Onginjo, sit with Bishop Okoth, and all the senior clergy, and see how you can bring these people together. Put a mediation team that can support this peace process. Secondly, I want to appeal to our trustees like Wako. Don't sit on the fence. Wako Gumo, you are the people here. Bosire and all the senior people who are in this party, come out, sit together with this clergy, and let us see how we can bring back this party. We can go nowhere with these two factions. That is the truth of the matter. We have senior leaders. We have senior leaders. Torome, uko wapi? Lokopir, uko wapi? Mumingaru, don't sit on the fence. You are friends of Raila. If Raila's party is going bad, Don't castigate me when you see me speaking to Orengo. I also speak to Wanga. So why should you castigate us because I want people to come back together? What is wrong? Wewe Ururingo, don't think that if you're in CD Linda Ground, Linda Ground na Linda Wanaishi, Raila was Linda Ground na Raila was Linda Wanaishi. Adhiambo mimi ni Linda Ground na Linda mlipata kama I was already with Linda Ground. I'm one of the only women who has been vying. Sijapewa certificate ya, ya party. So I'm Linda Ground. Nyinyi kujeni kwa Linda Ground na Linda Wananchi, tukae pamoja na to make sure that this party is going to go on. Otherwise, we are going to lose. There's no table. Wawe urubedo chode Mariambo. Gokwanera eng'ana ya ensemo ya Linda Mwananchi eyio ere ase ekiama gia ODM gose ere ense ekiama gia ODM nigo omoseneta bw'ecounty ya Kericho Omosike Aaron Cheruiyot bono anyare kogekeria ensemo eyio ekorawa na omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Omosike Edwin Sifuna Omogavana bw'ecounty ya Siaya naboigo egati y'abarai bande ase atebire buna eyio nensemo egendererete gosiria abarai baria babwate amaroro a gesiasa. Kagokwana korwa ase ecounty ya Busia, Omosike Cheruiyot nigo aborire buna nigo egati y'abamenyi gose ababwatani b'ekiama gia ODM babere bakobera isiko y'eserekari ase emiaka emenge ase aborire buna nere buya chingaki echi gakobwaterana anse ense y'eserekari ya Broad Based erio koenekia amagenderero ase chingongo chiria bakorwa. Mwananchi na hakuna mwananchi wanalinda, ndio mabroka tu ya Uhuru Kenyatta ati wanatuambia oh, sijui Kenya hii lazima ibadilike, hata hatuhitaji mabarabara, hatutaki mambo gani. Sisi tunawaambia kama nyinyi mmeshiba na pesa ya Uhuru, wacheni rais afanyie wananchi kazi. Wacha rais apange affordable housing, wacha apange maneno ya SHA, wacha apange maneno ya kilimo, wacha apange maneno ya ajira ya kina vijana, kwa sababu hiyo ndio ya maana kwa wananchi wa hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Eh, kwa hivyo nawaambia wale confused opposition, mkae tayari. Hapa Busia hakuna kura hata moja mtaona. Kuna kura wataona hapa Busia? Kuna kura wataona? Tukiwa tumeshikana na nyinyi ndani ya hii chama yenu ya ODM, ndani ya timu ya broad base, wataona kivumbi, si ndio? Busia ni two term, si two term? Tuendelee tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe kitu kimoja. Busia ijengwe pia kama kaunti zingine vile zimejengwa, sivyo? Ndio mnataka? Basi hapo ndio tuko na tutakwama na nyinyi, tuhakikishe kwamba maneno yote yale rais aliwaambia wakati alikuwa amekuja hapa Busia, mimi naenda kushikana na huyu Rafael Wanjala, tuhakikishe tumesukuma kutoka Nairobi mpaka ifike hapa Budalangi. Si mmetoka na mambo ya upinzani? Kama ni mambo ya upinzani, Busia mmefanya ya kutosha, wacha wengine pia wafanye. Wale wamejengewa makwao, wale wameshiba, wale wamechukua makazi yote Kenya hii, eh, wacha wakae huko Busia pia wasikie utamu ya serikali. Korigereria amang'ana a siasa, omorai bw'ekiama gia DCP Omosike Rigathi Gachagua nere rituko ria rero nigo aira siasa yaye ase chinsemo oo ime y'ecounty ya Kajiado. Kagosanga nabamenyi b'orogongo orwo, Omosike Rigathi Gachagua nigo anyarire kobatogia abasae ime y'ense ya Kenya ase ogwesokia ase obonge kwerikia buna abake chikura ne chingaki chia ase atebire abasae bagenderere gotenena bokong'u erio kweneki buna banyarire koreta na korigia oborai obuya ase chinsemo oo ime y'ense. Vijana mpo? Riggy G yako kadi, je nyinyi? Vijana wa Masai, Riggy G yako kadi, je nyinyi? Nataka nitoe pongezi kwa vijana ya Kajiado. Kura ambayo ilikuwa inachukuliwa mwezi uliopita, mliweza kuchukua kura 50,000. Naomba muendelee, muendelee pale katika makao makuu kuongeza kura. Nyinyi vijana ya Gen Z na vijana ya millennial ndiyo dawa ya Kasongo. Nyinyi ndio mtasaidia sisi kuokoa Kenya kwa, saja, kwa sababu nyinyi hamuwezi hongwa na maharagwe na shilingi 200. Kwa hivyo vijana, mjue Jamhuri ya Kenya, taifa nzima inategemea nyinyi vijana, na vile tu mnaweza kusaidia sisi, kusaidia wamama, kusaidia wazee na watoto ni kuandikisha kama wapiga kura, ndio mwaka ujao mchukue nafasi yenu katika uamuzi ya vile Kenya itaongozwa. Sema ya Kasongo hajui siasa, nitamfundisha siasa mwaka ujao. Mtu mwingine akanipigia akaniuliza, wewe unasema rais hajui siasa namna gani na amekuwa kwa siasa mwaka 35. Nikamwambia hakuna siasa najua. Atajua siasa namna gani? Amechaguliwa mwaka tatu iliyopita, watu milioni tano walimpenda, walikuwa wanamsikiza. Baada ya miaka tatu ndio wamsikize, lazima awalipe kila mtu elfu moja wamsikilize. Huyo ni mtu anajua siasa? Wewe umepoteza watu milioni tano, walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuimbia, walikuwa wanasema wewe umetosha. Ulikuwa unaenda kutembelea wako na furaha bila kuwalipa hata shilingi moja. Mwaka tatu baadaye umekuwa rais na uko na kila kitu. Hiyo watu yote wamekuacha. Ukitaka kuongea nao wanakuambia uwalipe kwanza. Wewe kuna siasa unajua? Huyo mtu kuna siasa anajua? Ndio mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa, na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Utanipigia simu huko uniambie, Riggy G, nimekubali wewe ni mwalimu wa siasa. I'll teach you politics. Ase ekionga chigosori omonche omorigere nigo bono etimu ya Shabana FC naboigo etimu ya Mfalme FC bono chianyare korusigwa ase ekemenano gose ase okorwanera egekombe kia Mozzart Bet. Aya iga magega y'etimu ya Shabana FC gotitorwa egori egori eyemo ase enogo netimu eria ya Kenya Police FC naboigo etimu eria ya Mfalme FC nero yanyara goikorwa chigori isano Ase ibere netimu eri ya Bandari FC. Omoriki oito Tyson Manyara noroboti oro korwa ase ekiombe chigosori. Ase engoyo ya Mozzart Bet Cup eyio yaikire ase quarter finals, etimu ya Bandari FC yanyeikora etimu ya Mfalme FC chigori isano ase ibere na koyerusia Mfalme FC ase ekeminaneo ekio. Etimu ya Shabana FC nero yarusigwa ase baitwa egori eyemo ase bosa ase egetii kiabo gia Ngagusi Stadium. Etimu ya Bandari FC amo netimu ya Kenya Police FC bono chirochio chiagenderire bosio ase chisemi final chi'engoyo eyio ya Mozzart Bet Cup. Gokwana magega y'obobui banyora, ekochi enene ya Police FC Nicholas Muyot nigo agokigwa nabamura baye. Endelea, I think ilianza kitambo na mi nashukuru kwa sababu vijana wangu wanajua maana ya hii uh, cup na vile wanavyojituma na hapo mbele pia um, ukiangalia zile timu zimepakia zimebakia katika hii tournament sio timu rahisi zote, na lazima tena tujitume zaidi na tuangalie mkakati gani uh, ile tutatumia kutumia ku, ku, kushinda wapinzani wetu, lakini kwa yote mbili tatu, nadhani ya leo vijana wameonyesha eh, nia ya kwamba we are going for this cup, na whoever atakuja mbele tutajipanga vile kadri ya uwezo wetu na tutaweka Mwenyezi Mungu mbele ili tupate matokeo mzuri. Osborne Monday nere omokonyi bw'omokochi o Shabana nigo atebaga abamura baye mbatema nonya mbanyoreti obobui. Ukiangalia the boys uh, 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 wana work vifit sana na wameanza ku get concept and uh, going forward on how to win matches. Chingoyo chinde chirabe ankio ng'amo netimu ya Ulinzi Stars FC erachie kogosoria amo netimu ya Tusker FC. Nairobi United FC abwo babuete egekombe ekio ase omwaka oerete mbache kogosoria nabarabwo amo netimu ya KCB FC ankio. Godfrey Oduor oyio ore ekochi ya Nairobi United FC nigo ateba buna ngochia are kobeka omokia kabisa koenekia buna naende nere ogokeimokia egekombe ekio kia Mozzart Cup. Walifanya kazi nzuri sana uh, kuweza kushinda hili kikombe la Mozzartbet uh, last uh, edition. Uh, tuko katika edition nyingine, tuko katika robo finali. Inamaanisha kwamba uh, malengo uh, yetu kama club ya kutaka ku, kuhifadhi hili kombe tena uh, iko katika uh, njia nzuri. Kwa hivyo uh, vijana wanazidi kujinoa. Hata leo tumekuwa kwa mazoezi tukijinoa tukijipanga ili tuweze kucheza dhidi ya KCB ambayo tutacheza nao siku ya Jumapili. Kwa hivyo Nairobi United imejiweka katika hali ya kukua klabu ambayo inaweza shinda ili kombe mara mbili zikifuatana. Nase engoyo enene ya Kenya Premier League, Gor Mahia eyio etang'aine ne chipointi emerongo etano nomo na eyemo nigo erache kogosoria amo ne etimu ya Kakamega Homeboyz ankio. And so we, we've started our preparation since Tuesday. And today was uh, a clear picture of what we, we want to do uh, on Sunday, and uh, we still believe that they will, they will again do well in, in, in practicing it or implementing it on, on the field on Sunday. Goikera abwo noyekeire omoerio bw'esabari y'etimu ya Shabana FC magega y'ogoikorwa egori eyemo na Police FC ase engoyo eye iga ya Mozzart Cup. Koripotire Getembe korwa iga iga Gusii Stadium inche Wycliffe Tyson Manyara. Mwanche omorigereria ase ekionga chigosori no togokorera ekionga chinsa inye chiabo na moragoba korende tobasa gosika ekiagera nere DJ O na Mela kosoa bare aiga ase omoroberio o Weekend Jam. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa Nyaboke Ven korwa ase ebimanyererio naboigo Elvis Manyara korwa ase estudio ya kabere genderera gotwara oborigereria obuya.